Talvedrifti kolmas etapp on tulemas. Karelil ei saa enam halvemini minna kui viimane kord. Tegelikult saaks, kui ma katkestan tehnilistel põhjustel ja saan nulli. Ma ei tea, kas see on üldse võimalik. Kvalifikatsiooni meil ei ole, kus ma läbi kukku. Nii et vaatame. 3 on kohtuseadus, siis tulevad karikad. Nii, autol on nüüd teine differ all. Vaata, lähme tule nurga taha, ma näitan sulle differid. Differid laevad, näed, meil on need elektridifferid siin, need laevad ilusti kõik särtsu täis, need on hübriiddifferid, need annavad väänet juurde nagu särtsu madalalt, just akud on sees. Noh, nali, kes aru ei saanud. Aga siia on aastatega kogunenud neid ja meil on valikus siin siis all oli 3 differ, mis ei ole tegelikult nagu hea, kui see autol ei ole jõudu ja see teeb käigud kõik hästi pikaks. Sellel Nissanil on 6 käiku ja ma panen teile kiiruse siia, mis auto potentsiaalselt selle ülekandega välja läheks ja selle rehviga, kui tal oleks piisavalt jõudu. Ma peast arvutan, et see võib sinna 350 ja 80 lähedal olla. See tähendab seda, et mootoril on väga raske rattaid ringi jääda. Mul on palju lõpusamalt, et see pidu käiks seal. Siis ongi differid erinevad ülekannetega. 3.3 on Nissanil originaalis, tegelikult leiab erinevatel mudelitel, siis on 3.5, 3.7, Nismodel on 3.9, see on niisugune unicorn ja siis Karel on tegelikult ostnud aftermarket asja, mis on 4.1 ka veel. Kui siia 4.1 panna, siis saab rahulikult mingi 3.4 driftida ja driftiks nagu esimese või teise käiguga. Aga nii hulluks ma ei lähe, ma seda võistlusauto differit siin raiskama ei hakka. Ma sain Infinity alt siia differi, mis on 3.7 ja me avastasime ühe üldse lifehacki. Ma ei tea, kas ma tahan seda siin videos avalikustada või? Üks lifehack on see, et kasutage Car Verticali, siis saate teada autode ajaloo kohta igasugust infot, kas auto on läbinud avariisid, kas ta läbisõiduga on manipuleeritud või üldse kust riigist on ta tulnud ja Car Vertical tegelikult näitab ka vahepeal ära, et mis on auto turuväärtus, mis ta läbisõit võiks selle aastaarvuga olla, selle lisavarustuse asju, et Car Vertical on niisugune väga hea abimees, et saada teada enne auto ostu võib-olla mingit huvitavat informatsiooni. Nii et siin te näete näidisaruannet, mis on kõik võimalik ühe auto kohta näha ja näidisaruannet te näete otse loomulikult Car Verticali kodulehel niisama ka ja kasutades Vampire sooduskoodi saate siis need autode nii-öelda raportid, mida te tellite erinevate autode kohta natukenegi soodsamalt. Ja ütleme niimoodi, et Car Vertical on meid aidanud erinevat moodi, et me oleme läbi videode sellest rääkinud, nii et tasub kasutada ja ärge unustage siis Vampire sooduskoodi kasutada ja lingid leiab ka video alt otse loomulikult. Noh, tegelikult Nissaniga väga palju tiftijaid ei ole, siis tulebki välja, et Infinityl FX35 on põhimõtteliselt sama differ, aga näete, see ots on teistsugune. See on nagu selline, siin käib liigendiga kardaan ja siin käib tavaline ristiga ja need otsad on vahetatavad. Ja kui see need ära vahetad, siis praktiliselt on differ sama, korpus, kõik need veovilid on samad. Ja üks vahe on selles, et Infinityl on see polt jämedam siis. Ma ei mäleta, kas see oli nüüd 17 versus 14 või. Originaalis nendel Nissanitel on väiksem ja see polt on minul puruks läinud nüüd ühe korra, Banderasel on läinud ja neid on veel läinud puruks. Ehk see on upgrade. Puksis tuleb lihtsalt auk teha suuremaks ja saab panna kõvema tiku ja mulle tundub, et siin on ka rohkem liha Magnus vaatas. Niimoodi, et me oleme jälle ühe saladuse ära rääkinud, aga lähme nüüd rehvide juurde tagasi. Differitest rääkides veel, et need muidu päris selle auto differid maksavad no ikka mine hüppa pommi raha. Vanasti sai neid 2-3 sotiga, täna maksavad nad 5 sotti, leiab ka 3 sotiga veel. Nismo omad ja 3.7 maksavad vapsee mingi 800 000. FX-i omad. No teil ei lähe neid vaja neid, nagu nii, et ei ole mõtet uurida ka, vahet ei ole, las ta jääb. Nii, siin on mul 2 rehvi nüüd. Need on mõlemad Green Maxid, Linglongid või ma ei tea, mis imeloomad need on. Need on driftis siis taga nõutud 205 maksimum laius. Ja nüüd sellest aastast on toll ka vaba. Mul oli 16 tolli ja mul oli ülikeeruline leida rehve või tähendab velgi siia, sellepärast et pole väga suurt valikut. Ja nüüd tohib 17 ka kasutada, siis ma mõtlesin, ma panen 17. Ja nagu võistlusele kohaselt tutikad.
sellepärast kõik sõidavad tutikatega, need on juba elu näinud, et kui sa tuled siia lähedalt vaatama, et ta on ära söönud tegelikult naela pea, rehvi äärest on see kidud lahti, muster on peksa saanud, näete, lamelli vahed on, tegelikult on hea, kui ta niimoodi sisse töötab, aga uus rehv on ikkagi uus, siin on nael hästi terav ja äge ja rehve saab otse loomulikult rehvipunktist, kus kehtib Vampiro sooduskood, Vampiro 2025, ega kevad ei ole kaugel või kellel lamellid naelad kulunud on, siis Arti aitab teid ja koodiga saate rehvid soodsamalt ja saate e-poest talt otse tellida ka. Tuuakse koju kätte teile kohe. Aga me vaatasime Karliga seda mustrit siin ja ma ei tea, kas me oleme pimedad või, aga mulle tundub, et need on erinevad tõesti, Karl ütles ka. Nagu mitte massive erinevad, aga siin on mingid väiksed erinevused osades kohtades ja ma ei leia samad naela patternit nagu, et need oleks peegelpildis või samamoodi. Kas need naelad on erinevad siia sisse pandud? Mul tekib küsimus, kas aastatega on tõesti rehvi mingit tehnoloogiat muudetud või? Sellepärast, et nagu seda rida naelasid ma ei leia siit niimoodi, et oleks kuskilgi. Ma leidsin ühe mingi imeliku koha, näete, 3 naela on siin järjest kõrvuti, aga siin on näiteks palju rohkem neid, siin ei ole sama koht ja ma otsisin samad kohta põhimõtteliselt. Ma ei leia seda. Nüüd on küsimus. Kumb on parem ja kas siin on vahe? Arti, kommenteeri video all, sellest võib tulla suur draama ja poleemika äkki pärast neid driftivõistlusi, kui see video avalikuks läheb. Et kas need rehvid on erinevad, kas nad saavad olla aastate lõikes erinevad? Sellepärast, et kui ma vaatan, see on 2024-2021 kuu tehtud ja see on mul siis, ma ei tea, eelmistest aastatest, see on 20 aasta ja 36 nädal. Ma tahaksin loota, et need on nüüd võidurehvid. Paneme alla. Terminali tankla, kodutankla. Mis teed? QR-koodi hakkan skännima. Mis QR-koodiga saab? Kommi või pommi? No siin on head kommi sellele pillile. Kütust jah, paneme autodel jälle paagid täis, ega driftis kütust kulub ja ballastiks on hea, kui on auto keskel all kaalu, siis hakkab see rehv paremini maha. Nii et ega siin palju aega lobiseda ei ole. Piruka ka võtma ja rajaäärde minema. Võistlused hakkavad pihta. Oleme kohale jõudnud, ettevalmistused käivad, Martin võtab lamellid alt ära, paneb naelat või? Martinil on see praktikant tööl. Teda tuleb õpetada, ta ei oska käru peale sõita ja ta ei oska käru pealt maha sõita ja ta ei oska käiku sisse panna. See on mul see asendussõitja, kui ma ära väsin, saab ka sõita. Asendussõitja või? No näed, meil on siin esoabi kitt kaasas, esoabi küptis on jumala äge asi, vaata, käite ääres võistlustel. MB Quality Active puhastuslapid. Seda on tal kohe vaja. Ja vaata, näed, mekaanikul käsi must. Lumega ei pese maha. Tegelikult ei pea kaant ära võtma, aga see kukkus välja siit. Siit on see läbi, vaata tegelikult. Ja ma tean, aga see oli praegu peidus. Noh, tõmba. No nii, saad uue kaltsu ja näed, sellega saab aknad ka puhtaks ja tuled kõik. Väga hea purk on see, nii-öelda. Kuidas me siis seekord rajale lähme, mis emotsioonidega? Karelil näiteks ei ole nagu kaotada midagi, mul on ainult võita. Mul ei ole emotsioone, aga ma näen, et rada on üli heas seisus, nagu puhas klaas. Te jagate autot jälle, jah? Jah, muidu siin peab liiga palju sõitma, vaata. Aha, liiga palju või? Liiga osavaks saab. Sõida skilli ära, vaata lõpuks. No ja Lepnur ehitab seda 100 autot, siis ei ole kunagi valmis. See on valmis, see lihtsalt ei ole talve jaoks, et lokit ei pole ja... Mille jaoks ehitite siis? Streetiks. Aga kuidas suvel sõita saab ja talvel ei saa? Sest et talvel on vaja lokit. Lokit ja ilma lokitita ei saa võita või? No ma ei tea, vaatame seda asja siis. No mis ikka, mul on auto valmis ja klaasid puhtaks ja lähme siis line-upi sõitma. Mulle öeldi, et tiip võetakse mul ära, kui ma hakkan neid torbikuid või neid... Siin on need clipping pointid on rippuvad siuksed nööri otsas pallikesed ja kui Karel neid hakkab retsima väga palju. Kui ma kõik ühe korraga kaasa võtan, siis mul kästakse tiib ära võtta. Nii et tehakse auto munaks tagasi. Aga vaatame, kuidas siis välja hakkab nägema see tänane päev meil siin.
trennid tehtud. Koosolekul öeldi, et esimesse kurvi saab siin põhjagaasiga minna, backboard centrit teha, kõiki asju. No ma proovisin ka siis põhjagaasiga ja kurat kohe panin välja spinni, hange otsa kinni. Et tegelikult on väljas sula ja sellega on kohe probleem. Rada tegelikult laguneb ja laguneb kiiresti ja osades kohtades on juba muld väljas. Aga auto on nüüd nagu paremas seades, see differ sobib siia, see suurem ratas natuke sobib siia, kerib ilusti ja mul on need teised vanad rehvid on ka nüüd pagassis, kus balastiks ja nüüd on küsimus selles, rada laguneb nii jõhkralt, et mul on need tutikad rehvid ja siin on juba näha, et ta hakkab neid rehvi kuradi ääre ja neid naelapeasid selle mulla, külmunud mulla peal ära sööma. Nii et kas on mõttekas lasta need rehvid jälle peeneks, et iga võistlus talve jaoks ostage uued naelad, siis saad konkurentsis olla, et siis on gripp kõige parem. Loos on tehtud, praegu saab veel 2 trenniringi ja siis tulevad võistlused nii-öelda. Et mina olen pääsenud seekord juba top 32, ma olen ennast juba siis ületanud võrreldes eelmise võistlusega. Martin on sõitnud ennast top 16-sse juba. Koled, kuidas kvali läks? Väga hästi, ma tõmbasin paberi, kus oli number 3 peal. Niimoodi jah, et tõmmatakse numbreid ja see on justkui kvalifikatsiooni koht. Ma olin 11. Kvall läks kehvasti. Nii, Martini esimene vastas sai teagi, see tuleb top 32-st. Meie kokku minna ei saa. Luige või? Opa! Ma isegi ei vaadanud, kes mulle tulevad. Ma panen selle tabeli siia ka. Aga ma tõmban pilti tabelist tegema, muidu pärast te näete juba võitjad ka siis. Ja Leppnurmega on oht kokku minna, ei ole siis või? Vist ei ole, jah? Sinuga on ainult. Top 4 vist. Nii et aga siis on üks saab poodiumile juba, kui top 4 on. Ei, top 4. Top 4. Aga mõlemad. Üks saab sõita 3.-4. Jah, 3.-4, üks esimeseks, teiseks. Noh, teeme ära või? No võiks ju. Võiks ju, autodiileri meeskond, mustade autodega, kõik on autodiileri kirjadega. No vaatame siis, 2 trenniringi ja ma arvan, et ma need trenniringe ei panegi. Hakkame kohe võistlema. Karl sõidab taksoga. Oi, ja võrkavad kokkuleppega. Krõps oli kuulda siia platvormi välja. Karl Spiras tuleb. Sõidab mingi tantsu. Piiraja läheb päris külje alla. Aigu! Ja lõppu. Ja peaksid olema.
Kiit läheb edasi number 24. Viime edasi, jah. Jää vait raadik, jää vait Luige sõidab praegu ja mul on auk nii lahti. Muidu oli väga ilus lai joon, natukene loopis seal kallist materjali ikka nii, et pulss küll muutus. Luige vahetab väga hea ajastusega. Ole vait, Luige, see on lagi seis. Ja seda on näha jälituses ka, no vaadake seda, palun väga. Küljepeegel lendas! Ei no võta ja ikka klipid ära, muidu on sitt joon, äkki teeme one time. Uuesti Luigele järgi ja vaatame, kas viimasest korvist läheb vähemalt hea tantemi pildi. Tundub, et saab küll ja aplaus!
võitsid ära või? Ma oleks võitnud, siis me oleks kokku läinud, jah, me arutasime valesti enne, et me mõtlesime, et top 4 saame kokku, tegelikult oleks top 8 kokku saanud, jah. Ma sain nüüd top 8-sse ja sa ei saanud top 8-sse ja said Luige käest pähe. Ja sa oled nüüd Luigega. lähen mina Luigega kokku. Aga no ma ütlen, et mul ees sõit oli enam-vähem, aga jälituses sõitsin ühe korra valli ja Luige sõitsin mulle tagant sisse. Ma ei tea, miks. Nagu üle finissioone. Ta jõi enne alkovaba džinni selle pärast. Aga no nüüd on kõik need munad on sinu korvis nüüd. Nii, top 8, pole ammu käinud seal, täitsa põnev kohe. Et top 64, top 8 on juba ka kõva saavutus. Luige vastu. Oi, ma olen koputanud raisk. Ta sõidab väga soliidselt. Aga ta sõitis jumala kiirelt tegelikult. Ma arvasin, et ta on aeglasem. Aga no ütleme niimoodi, tahab ikka valli vedada vahepeal. Tahab. Vale inertsiga lähed on kohe pekkis. Kuule, aga davai, juurde ringi hakkab juba. Iseenesest sõidujoon on lai, agressiivselt on tehtud ja tegelikult väga hästi aplaus. Kas Kevin Luige või Karel Piiraja sõltuvalt sellest, kumb siis järgmise tandemi ära võidab. Soju tuli. Kuulete, kes tuleb, jah? Piiraja. Kevin Luige teeb ka mingid hirmsed enterisid, aga ega tuleb tunnistada, et Karel Piiraja ei jää võlgu eriti tegelikult. Ma olen nüüd maha laskma. Kena agressiivne sõit. Natukene läks perse. Väga väike vahe, tubli. Aga minu silma jäi küll praegu Kevin Luige on natukene puhtamalt sõitnud selles mõttes, et joon on lai, Empri on vägev, aga ta ei nihuta neid välja edasi oma koha pealt. Ta laseb need olla seal, kus nad on. Aga kindlasti Karel jälitab kenasti Luige ees sõitu praegu. Mõne koha peal võib-olla Luige saaks natukene paremini neid klippe taga ajada, aga iseenesest puhas ja soliidne ees sõit. No võitsin seda läbi, ma sain sama venna käest tuppa nagu Martingi, see vend on meil siin. No jumal tänatud, vaata, et mõlemad saite, muidu oleks pärast garaažis õhtul flex, et üks sai edasi, teine ei saanud. Et sa kustutasid ära. Saite koos koju ära, vaata. Ma ei teagi, aitäh siis öelda sulle. Ma arvan küll, et aitäh, ikka saad varem õllele. Ja. Siis ta lõhkus enda autosid ja peegleid lendas ja siis ta lõhkus teiste autosid ja ikkagi jäid teised. Nii see talledrift käib, jah? No näete, siis tõeline rullnokk on siin meie kõrval. Anna siis mõni hea tipp, kuidas talledriftis võita. Jah, mis me valesti tegime?
no sul on üldse, no see, kõik on siin vale, vaata. äkki oleks tahtnud asendusautona seda proovida. Kui sa oleksid proovinud BEM-i, ma usun, et sa oleks kindlasti mu vastu suurema konkurentsi hakkab pihta, see intervjuu jääb lühikeseks siin tundub. Kas mingid mõistlikke soovitusi ka on? Ma ei tea, aeglane olid sina. Sul on see speediga mingi asi ja sa kütad nagu vallist valli, vaata, sellega sa oma kuradi nulli said. Jah, ma olen nõus. Et sa küpsetad üle või ma ei tea, võtta rõõmulik. Betoonblokid on ägedamad, vaata, vall on nagu pehme. Siis sa saad aru, et ei tohi. No ja küll, mine võta oma karikas vastu siis. Ja võtta õhtul saun su juures siis, jah. Mullikas. Pane laivi, ütle seal kohe laivi. Instasse pane story. Jah, olge tublid. Tasuta M50 mootorid jagatakse ka selle saunas. Davai, olge tublid. No võt sellised lood siis ilmselt Pino võitis, Jako Pino. Luige oligi teine ja Oskar Raud kolmas ilmselt või? Jah, muidugi Sultkõna pani otse. No võt, meil ikka ei jookse, noh. Samas ma auto oli kiire, aga ikkagi tegin sõiduvea kohe. No ei tea, mis värk selle talvega on, et ei ole nagu kunagi hästi läinud tõesti, et aga võib-olla ei peagi igal pool hästi minema, see tähendab, et läheb asfaldi veel hästi. Vaata, rehvid vahetavad ennast ise ära. No sul on see autorentnik või, teeb tööd tegema või? Sõidab koju ka veel, vaata. Sul on nagu, sa oled nagu... Täis teenuspakett. Sa istud tagaistmel nagu president või? Niimoodi tulebki talvetrihtide tulla, vaata. No võt, kuule, võtsin ka siis seda Jungata endale ühte veel, kes teeks mingit lihtsamaid töid ja filmiks. No ta on juba expert mode, ta ei ole Junga staatuses. Ta ei taha ise sõita. Ma ei tea, kas tuleb üks talveetapp veel või tuleb mingit talvevideovärki või ei tule, sellepärast see talv on see aasta erakordselt niru. Globaalne soojenemine on müüt. Müüt või? Aga kas me tunneme seda müüti nüüd omal nahal või? Kas me oleme seda natuke sellele globaalsele soojenemisele kaasa aidanud? Aastad ei ole vennad, lihtsalt vahepeal ongi kehvem talv. See on jälle hea talv. Teed niimoodi, et me oleme väga rohelised ja selle klausliga lõpetame, nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega.